Cialpi neih dek tawh kiton in ah Pasian in tawntung vai i lungngaih ding deih hi in ah ka thei a, nungkal in ah zong i sermon pen tua mi nuamsapa a mortgage teng pia khin ta, a inn sap piak kul nawn lo ding hi ta, huan zong nei ta, lo zong nei ta, nasep lungmuang hi ta in ah, hoi, tun bel tawlnga thei ta ning ei a cih lian leh Pasian in nang mihai tuzan in a si ding hi teh, na tawntung ding na khual ta hiam ci e maw? Leitung a ding teng hoih taka kician taka plan thei, gelkholh theih, ngimna neih theih. Ahi zong a tawntung a ding i ngim khak kei le bel tawntung a mihai kihi mawk ding ahih man hong dahhuai mahmah ding. A langkhat leuleu ah leitung a ding a zong gelna i neih kei le zong leitung a mihai hi leuleu ding i ciang. Ahi zong leitung a ding zong gel, tawntung a ding zong gel leng a nih tuak a mipil hi ding i hih man Pasian in ah a pil dingin i pawlpi bup thupha hong pia hen. Tuni in ah zong tua nungkal a i sut a ban, tua gentehna Topa Jesu in a gen khit ciangin ah, tua ahih manin ah na nek na dawn ding uh lunghimawh belin nei masa kei unla, bangci kizep ding cih lunghimawh in nei masa kei unla, Pasian gam le a dikna, Pasian i ukna, a Greek pau cih den i nung zangzang na hi ciang un ah basileia hong ci pak vawle. Basileia cih ciang thuneihna, ukna, a kumpi a leitang a gen hi masa lo in ah a lungtang a uk. Pasian in kei hong uk hen, vantungah na deihna kicin mah bangin leitungah zong ka nuntakna nang deihna kicing hen Pasian aw, cih pen vantungah muhdahna om lo ding ahih man leitungah zong ka lungtangah muhdahna om kei henla, itna mah, hehpihna mah in hong luah henla, siangthona mah in hong luah hen Pasian aw, cih pen a zong masa a, tua Pasian deihna banga nuntak ding a zong masate pen a dang khempeuh Pasian in piak thuah ding hi a cih khit cianga genteh nadinga tua i sut ding pen hong gen ahi ve. Tua lunghimawh masa le uh cin tawntung hun hong kipat ding ciang mihing tapa, Pasian tapa hong pai kik ding ciang no lung banga lau kha lo ding, lunghimawh kha lo ding hi uh teh ci-in a gentehna a gen hi in ah, Topa Jesu in ah Pasian pianzia nei, Pasian ahihna a gen ciang Pasian tapa cih sang mihing tapa cih zang zaw ahi ve, Son of Man. Bang hang hiam cih leh Daniel a lian 7, 8, 9, 10 na sim uh leh Daniel in ah vantungah tokhom ka mu a, tokhom ah tawntungpa Ancient of Days tua amah mai-ah mihing tapa Son of Man hong pai-in tua mihing tapa tungah ukna aana khempeuh kipia a, leitung mi khempeuh, vantung mi khempeuh in bia hi a kici. Tua van, Judahte bangin vantung tokhom nih, two divine power ci liang uh hi ve. Tua Daniel pana Judah Jew-te bangin ah tua vantung tokhom a tawntungpa kiangah hong pai mihing tapa a kibia pen kei hi ing a ci hi zen ahi ve Jesu in ah. Tua hanga Judah makaite in ah a thah ding uh ciangah a kammal a hehsak mahmah pen mihing tapa hong pai kik na mu ding uh hi vantungah a cih leh, phiangsan nang bang hang Pasian kici na hiam, mihing leltak ci un, sih ding khensat uh ahi ve maw. Tua Son of Man, mihing tapa a kici pen tua hong pai kik ding ni, kiniamkhiat mahmah hong pai masa, a hiang a nih veina hong pai ciang thupi mahmah hong pai ding ahih ciang, tua hong pai ni cianga amah a um mi khempeuh kigingkhol a i om loh khak ding lau ahih man hih hong gen hi ei maw. Pasian gam le dikna zong masa lo a i om khak ding lau ahih man hih gentehna hong gen in ah, nunglam a kong gen na phawk lai uh hia, tulai Facebook khong na et uh ciang, kamsang kineih khemten rapture khong hong gen uh ciang September le October kuan hong gen hamtang ding uh hi ka cih na phawk lai uh hia? Bang hanga leh Thuciam Lui a pawi kizang hong tangtung nai lo pen pengkul pawi bek hi in ah, Pentecost teng tangtung ta in ah, pengkul pawi pen Judah ten September le October a zang ahih man, sawltak Paul in pengkul hong ging ding a, Topa hong pai kik ding hi a cih pen September le October ahih man, Jesu sang kipilsak zawten September le October ciang hong pai ding ci hamtang ding uh hi. A date ding khong bawl hang, tua pen ei buai kul lo, Topa Jesu in ah a ni ding pen Pa bekin genkhuan nei hi, Pa bekin thei hi ci ei ciang maw. Kha Siangtho nangawnin genkhuan nei lo ei ve. Tapa nangawnin genkhuan nei lo, Pa bekin genkhuan a nei hi in ah, vantung voka Pa tawh kiho uh ei le bel amau thutuam hi ven cin. I sunga teng Kha Siangtho nangawn nong hilh lo ding ei ve a ni ding pen. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in guta banga hong pai ding, den a i simna munah guta ten hong pai ding uh kuamah kiang hilh khol lo ei ve. Ei tavuan pen kiginkholh ding hi lel in maw. Tua ahih manin ah a lau lua na om uh leh nitak ciang ki-counselling thei ei. Maikal sung zong Siamah Man Neu zong ki-counselling sak thei ei maw. Rapture lau kei na om uh leh. A taktak ah zing ciang si leng ei a ding rapture hi lel ahi ve. Tun zong Zomite pau le cidam tuak peuhmah thau mitmet lel i ciang i vekin ah. A den mah ciang zong heart attack a si thei vive ei. Thau mitmet lel i ciang i vek a. Kei zong kici veve kai maw. Nung lamah i pawlpi kikhopna uh live ka et leh ka dek cial mu. Kei ding kisa lo, kua hiam khat sa. A mi bel hong gen kei ning e. Kei ding kisa lo, kua hiam khat sa in ah. A pang lam ang dong le kei hi mawk ka ci, nuai nak thau na peuh mai nge cin. Tua pan a ni khat a an khat vei bek ka nek le kha khat sungah kg 6 kia kai ta ve. Tua ziuzeu mai. Ei, ha. Tun bel ka mopawi lai-a kg 100 ka phak nading kg 2 bekin sam in ah. Nuam a kisa lua hi ta. Nitak lam an nek loh mawk bel inn vengte ang namtui pian le heh tha bang suak sese na hi. Ang ka dek cial ka mu le ka sei. Khuado pawi bang hi leh gawh ding a kilimci mahmah ta cia khuado vok ding a. Heart attack khawng kinei thei lele. A pualam a i thau hong kilat ciang maw. Tua hi cia ei stroke in ah tuk ziau leng ei a ding rapture tung hi ziau ei. A hua a ni khat hong tun sese kul lo. A tua zong hong tung na ven cin. Mawte. Tua hi ciang a, a hua a ni lau na hi uh le bel. A tua zong na lau ding uh hi ve, den ciang zong si thei na hi ciang hua. Si thei hi ciang a. Tua hi man a lungmuang lo i om leh i siate siamahte hong pai sungin ah Pasian tawh kilem kik teitei dingin ah Topan thupha hong pia hen. Leitung pen surprises lamdang sakna vatvat tawh dim ahi a. Nungkal sung bekbekin ah ka classmate te, ka sangkahpih, high school ka kahpihte nih si mawk ahi ve. Kum 40 cing nai lo a, kumpi nasep nei khawng, ta nih le thum khawng nei pan khawng, si vatvat mawkin, leitung pen lamdang mahmah. Pawlkhat a dingah a hoih lamah surprise lamdang, pawlkhat a sia lamah. Nung deuh mahmah bang Australia pasal khat in ah, ong bali ci mah a, lottery pen. Ong bali ngah e, million 20. Ai, aman a lei lam zong na mangngilh ta. A result bawlten vua zong khia liang uh ei ve mah a address tawh. Na ut uh hia tua dan khawng? Nang mangngilh din, min kong hong kip, palikte bang pai din. Bang ahia cih leh, bang hang na million 20 la lo na hia? Ai, sisin. Nak hehhuai takin te tua bel. Na heh uh dia tua pen? Kua teng heh ding? Tu tantan bang hang million 20 la lo na hiam hong kici leh. Australia te khat in ah, a ong bali lei lam na mangngilh in ah, aman na ong e, aman na ngah in ah, million 20 kipia hi ve. A ngah khit kha nih ciang a vua lak loh man a va kizong kik hi zen amah. Nak nop takin ci. Mawtaw khoi mai hong khawl ding bang hih khial ka hi ei cih leh, bang hang tu tantan hih zah sum hong la lo na hiam? A langkhat leuleu ah, nung deuh in ah ka ute khat uh va kiensak in, a khut hih khial kha in va kiensak. A siavuan pan zatui na kap in, tu zawh kal khat khit hong pai kik in, tua zawh khui ni. Ahi zongin ah, kei na om lo ding hing, ka assistant pen nong khuisak ding hi ci-in ah. A bang hang nang om lo ding a cih leh, khia ka gil ah a vom khat om in, tua i ci vom dan maw, a lian khat om in, tua ka atkhiat kul ding ahih man, kei na om lo ding hing ci. A kal kik ciah a va pai ciah assistant pa na om in ah, tua siavuan pa ki-at ta hia a cih leh, si ta hi ci. Bang hiam cih leh tua a ci vom pen a at dek uh leh a sungah cancer in na tuam dim khin ahih ciang, tua a kitheihkhiat zawh ni nih in a si hi ci maw. Leitung pen surprises a dim e. Cidam a kisa mahmah, ci vom khat nei lel a kisak khat pen cancer na na hi thei. Million 20 a nei pen in la, a neih lam zong na thei lo kha thei. Surprises a dim. Surprise khempeuh lak kam pan a surprise diak pha ding pen Topa Jesu hong pai ding ni ahi ve. Van kongkhakte kihong a, Greek pau a parousia ci-in ah, Rome galkapte in ah, gal a zawh khit uh ciang khuapi sunga ten galkap hong pai kikte a dawnna kammal kizang in ah Topa Jesu hong pai kik ding a gen ciang, kongpi ah, gate khuapi ah va paikhia in ah, lam ziahziah in ah, kumpite galdo khin hong pai kik pen a na dawn pawi uh pen parousia kici in ah, i Topa hong pai kik ciang cih sawltak Paul gen ciang parousia ciang ci in ah, vantung a lengto a hong pai kik i Topa i dawn ding hun maw. Tua pen kuaman thei lo. mitphiat kal lo ang tung ding. A science lam a gen ding ci leng, leitung pilna lam a gen ding ci leng, quantum energy flux ci in ah, tu laitak aksite, khapite, ei omna leitung pen a datsi ka cih ciang tua i mawtaw datsite hi lo in ah, hih teng khempeuh a omsak datsi pen quantum energy kici in ah, tua pen kiamkiam ahi ve. Ahih ciangah tua leitung mipilten Lai Siangtho pan hi lo in ah, leitung pan bang gen uh hiam cih leh, quantum energy flux om ahih man, kiamkiam ahih man, bangcik ciang bei ding kithei lo. Thakhat thu ah beimang thei, a beimang ciang hih teng khempeuh tui mang dingin aksi thak, leitung thak kiform ding hi ci ei ve, leitung pilna pana a kimukhia pen. I Lai Siangtho gen tawh hong kibang mahmah ta. Tua pen zing a thai ah hi thei, tu zawh kum 5 hi thei, kum 100, kum 1000 hi thei, kigen thei lo ei hang, a quantum energy pen, a datsi pen kiamkiam. Hong surprise mahmah ding hi ei tua ciang. Tua ciang i Topa hong pai ciang, Topan a pahtak mi in i om tam, a kei a pahtak loh mi in om tam cih pen maikal cialpi ciang zong i sia siamahte in hong sutpih kha un cin. Thulu pia lo ka hi ve tutung. Sia siamahte. Bang hiam cih leh, thu na ngen un la, Pasian in ko a ding kisam na sakte hong gen un ka ci e. Maw. Hih hong gen un ci kha lo ka hi ve ken amau kiangah. Thu na ngen un la, Topa nong kisam a sakte bek hong gen un ka cih hi na. Siamah Man Neu kiang hi ta leh, Dongpi kiang hi ta leh. A zak uh leh zong ciamnuih in pia phial leng zong amau a teng bang gen veve lel ding uh ciang maw. Ka nupi hi hong phin ning e. A thulu pia phial leng zong hong din toh ciang a suak teng bang gen veve ding ciang kibang. Tua bel thu tuam hi phot ven cin. Ahi zongin ah, na ready ta uh hiam mawte Topa tawh kituak dingin? Topa hong pai bang hi leh, nang innkuan, nang na senpi phial zong na sanggam na tate a senpi ta hia? Pasian tawh kituak dingin cih pen ngaihsut huai. Tua ahih man Topa hong pai kik ni ciang Pasian a pahtak mi, tulai mahmah in zong a life that please God, Pasian a lungkimsak nuntakna cih gen ding hi hang ei. Thu thum in gen ni in ah, khatna dingin a Pasian tawh kituak dingin kiging tawntung hi. Pasian a pahtak mi pen Pasian tawh kituak dingin kiging tawntung hi. A Topa pen mopawi sima pai ci ei, Topa Jesu in den a genna. Mopawi sima pai pen hong ciah baih thei, ciah hak thei, Judahte a pen mopawi hun pen nitak ahih man. Mopawi pen zan a zang uh ahih man, zan kim lai-a hong pai thei, zan nunga hong pai thei. Ahi zong hong pai peuhpeuh ciang a nasempa in ah, a pupan kong hong kiuh, a zak phet ciang a hon dingin a kiging mi pen thupha ngah mi hampha taktak hi ci. Tua ahih man Pasian a pahtak mihing pen a Pasian tawh, a Topa tawh bang hun bang hun ahi zonga kituak dinga a mansa gige pen Pasian a pahtak mi hi maw. Pasian hong pahtak ding nuntakna i zat nop leh, i innkuan Pasian pakta hen la, a maipha hong ngahsak hen, a maitang hong ngahsak hen i cih leh, amah tawh bang hun bang hun a kituak dinga i mankholh gige kul e. Ahi hih Lai Siangtho munah a lamdang mahmah pen Judah mihaute Topa a cihte uh tineu tawh, Master, Topa a cihte uh, en zong sangmang ai keh kawp Topa i cih bangin ah, Mikangte, British te ai lakin Lord, Lord Mayor kici uh na mau, L neu tawh, tua pen, tua sena mihau le mi thupite in kong kiu ngei lo ai ve. Kongkhak ah i pu hong pai ta hiam ci a ngak ding khat om den un ah, kong a kiuh kul lo. London kumpinu kong kiu dingin na um uh hia? A kong mai-ah ding linlen uh hi ve maw le. A mai-ah vawlam lecin zong tang lo ding uh hi ve, a guard te. Na mu ngei uh hia reels te, tua British guard te, palace guard te mai-ah. Tulai khangnote, Gen Z le Gen Alpha te, TikTok dance te va hih ziahziah uh hi ve. Khatte tang vet lo. Na taklam hei in va ci leng mai ta. Na veilam hei in va ci dede leng mai ta. Amau tang tuan lo ding uh e. A kong a ngak gige pen i Topa Jesu in kong a kiuh za in ci sese. A dauhuai mahmah pen Khristiante nangawn, Topa innkuan sungah om khin i cihte nangawn kong kiuh i kisap khak ding pen hong dauhuai ding ahi. Maw? Kong kiuh i kisap khak ding. Kiuh kul lo a i Topa hong pai ta i ci a ready a i om loh khak ding maw? Ahi hang kong kiuh tan zong chance hong pia lai hi ve aw i Topan. Hamphatna hong pia lai. I khanglo thei mah hiam? Pasian in hong kiuh cianga a khanglo na hih leh bel piangthak takpi hi mah ni teh. Ang ong kiuh ong sat a zong khanglo lo na hih leh bel a si, khalamah a si a piang nai vet lo, a nungta vet lo na hi ve. Tuahsia, cina cih khawng maw, innkuan kisiatna cih khawng, cidam lohna cih khawng in zong ong phong zo nawn lo ahih leh bel a si taktak vantung a tung het lo ding hi mawk hi ve. Khalamah. Tua ahih man Topan ong kiuh khawng i zak theih nading bil i neih leh bel mi hampha mahmah hi hang. Topa nang ong sam maw, i kigamla kha hia khawng a ci thei ding i hih leh maw. Topan a pahtak mi, bang a le den lai Lai Siangtho simna a kong gakgak a, a meikuang, tanglai bang hi leh a paknam tua i ci lo dia maw, a meikuang a kuangsak den. Judah ten, pasal ten zong puantual silh uh ahi ve. Puantual ziuzeu silh un ah pheituam teng lo uh. Tua ahih man a vai khat peuhpeuh a neih ding ciang galdo ding bang hi leh a pheituam, a puantualte uh kaito ding un ah, Kawlnik teng dan hi mai lo dia maw. Kawlnik mai ci a, Kawl puanten maw, nik ci kha zen a ngei, pasal ten nik ong tek di zong kilawm lo deuh di ve maw. Kawl puanten na nuih nading uh khat vei gen ning ei. Khat vei ka lu tan tol, sam tan tol, sorry, lung tol zen le zong om nawn lo di cia maw. Sam tan tol in ah tala sau luat ma, tala sau luat ma, ka khamul hawi. Hi tan khawng a. Ciantazi le Khampat le Sawbawzi Sen a thugen ding a hong kisam. Sia Thang Biak Mung tawh, Pastor Thang Biak Mung a thugen na ngai zel uh tam maw, Facebook khawng ah. Sia Thang Biak Mung tawh ka nih uh a Tamu hong tawnsuk. Tamu ka kan lek uh leh Kawl galkapten hong kiksak mawk. Indiate hi lua uh teh ci maw. Ahi ciang a Tamu a, a hausate kiang ka va ban uh leh, a hausate le ka nu neu in peuhmah min Muslim teng sa kei ding mawng ci. Ka mul teng hong kiatkhiasak nakpa mah i ven zezen. Pakhual kiatsak sin dih uh. Tangtel sihtan bang ding ahi ve tua. Penglam thum te ka nuai a ci pen dan a maw na thei lai a. A mukmul a kikiatsak le guaktang bang i ngei a ci pen dan a. Khamul kiatkhia pa maih salua. Tua ciang tana khang nuh dikdek un a. Kawl puanten hong tengsak un. Shirt i a sunga dan lo kuanna, a nin a san gipgep khat hong silhsak un a. Saikel ang tuangsak un a nung a tu gega in a. Hong puak uh leh checking om lo e. Lot. Hi ziau ta. Tai suak zeuzeu. A tua mah bel hong kicheck in Indiate ciang kikiksak maw. Tua Kawl puan tenten dan a, a Judah ten teng ding un a kawng a gak ding uh ahi ve. Nasem ding a man hi ta cihna maw. Numeite zong pasalte zong hi veve. Tua hang a i Lai Siangtho in zi kizente pen a nik bang cia le singten to a ci. Pasalte zong hi veve puanten hia gak to un a. Tua zawh ciang tuhun dan a light om hi lo ahih man khuavak a na kisem thei a mial a kisem thei lo ahih man a khua uh vaksak den maw, pheongdai khuai meivak tangsak den, mi kizen Topa tawh, ka Topa hong pai kha leh ka ready kul hi a ci den cihna hi ve. Guai rapture bek hi kei. Zingsang Pasian hong phong leh hong hopih nuam ing ci leh i tho diam? Sun laitak Topan hong huau nuam leh i nasep khawlin Topa hong hopih ni ci diam maw? Zankim laitak Samuel a phot bangin ah hong phong leh Topa pau in hih lai om i ci diam? Tua bang mite i ve Pasian a pahtakte. A Topa tawh kiho dinga ready den, om den. Ahi zongin ah hiah a dahhuai mahmah. Tuhun tawh kituak mahmah, a gelhna sawt mahmah tak hang laibu lui khat pan hong printing in ah, 1976 kum a, 1976 kum a a piang khin teng hong likpak dih vo. Ei lungdam ei. Ei zong a khangham pawlkhat nei ciang lungdam mahmah ei. Topan khansau nang pia hen o. 76 kum a Reader Digest ah hin a kigelh hi ve o. Tuhun tawh kituah dan. Tuhun a Noah tangthu kigelh hi leh, ci sese ciamnuih dan a gelh hi na hang ka lungtang khoih kha lua. Tuhun a Noah tangthu a kigelh hi leh, cih hi na. The Noah Way cih hi na, 1976 Reader Digest pan hi na. Tua ciangin Topa in ah Noah kiangah, Noah aw, tembaw-pi khat bawl in ci-in a sawl hi. Tua ciang Noah in, Topa, verily, ka pai pah ding hi, ci hi. Tua khit ciang Pasian hong pai kik a, Noah aw, kong sawl tembaw pen e leh, a cih leh, Noah in, Topa, ka carpenter semte, Ka sing nasemte mi thum cina in ah na bawlpak thei kei ung ei ci hi, ci. Tua ciangin ah hehpihna tawh hong cidam ding uh tawh kha 12 bekbek hong ngak lai-in Topa Noah in ci hi. Pasian in zong tua pai leh Noah na carpentry te a semte na cidamsak inla kha 12 khit ciang pai kik ning ei cin. Kha 12 khit ciang Pasian hong pai kik hi. Tua ciang Pasian in Noah aw, na man ta hia a cih leh Topa, tua taka ka plumber pa nuaksak kha ing. Nuaksak kha ing in ah nasem ni sagih hong kuan lo mawk ahih manin ah na zo keng ci hi. Tua ciangin ah Pasian in ah Noah, tun limtak hong ngai in ka thugen, sun sagih le zan sagih bek hun hong pia lai ding hing, tua sungin na man in ci hi. Gelh siam na sa uh hia? Tua ciangah Noah in, aw le Topa, na sem pah ning ei ci. Tua ciangin ah Noah kipan leuleu a, ahi zong Pasian ni sagih khit ciang le sun sagih le zan sagih khit ciang hong pai kik ciang, Noah na man ta hiam a cih leh, Pasian aw, ka subcontractor pan ka sum na ne sim. In ah ka sum teng lai dong kuan nawn lo ahih man na zo pak keng. Tua bek loin maw Topa, ka tapa Shem le a sanggam tengin music band khat bawlin lasa pai kawikawi ciang uh huh ding om loin na zo man kei veng aw Topa ci. Tua ciangin ah Pasian hong heh pian ta a, tua hileh kong ganhing gen teng e leh, a nu nih a pa nih ka cih teng koi na koih a cih leh, Topa tua zong hong maisak in. Zan ni-a hong tung dia ka order hi ven, address tuam a va tung kha ahih man, tu zawh kal khat ciang hong tung pan ding ci hi ci. A ganhing teng. Tua ciangin ah Pasian in a khut teng pei in ah, hi thei lo. Tua bang ahih leh vasa ka gen teng e leh koi teng a om hiam a cih leh, Topa nang vasa nih ta bek ci in ah, tu hun ciang maw Topa, nang hun lai tawh kibang lo ahih manin ah, a dozen bek a kilei thei, a dozen bek a kilei thei ahih man, nih ta hong pia nuam lo sese uh Topa, nung ngak lai mai dia ci in ah. Tua ciang Noah zong kisuang ta ahih manin ah, Topa aw, hong maisak in, hi thei mahmah keng ci hi ci. Tua ciangin ah Topa in ah Noah kiangah, Noah aw, hong telsiam ing, mihingte tua bang ahih manin ah tuicin a tungsak ding ka hi ve leh ci hi ci. Why else do you think I have caused a flood to descend upon the earth? Noah, I know. Mihingte tua ci ahih man tuicin a tungsak ding ka hi ve leh ci hi. Amah, Topa, kei buai lua. Topa, ken ka mortgage ka piak kul. Topa, ken tua ka cih kul. Topa, ken tua ka cih kul. Ta kep nading laibu tu lai ka sim, ka lungtang hong khoih kha mahmah. Kei le kei hong ki-en kiksak valval pen, ka hun zat zia tampi hong lungngai kiksak pen, Korea pastor, America pastor Kim kici khat. A pawlpi mite tawh buai lua, a pawlpi vai-ah buai lua. Pawlpi mite ding ahih nak leh hun nei, a zi le ta dingah hun nei lo. A tapa hong lianto. Ni khat a pa tawh a zi ding kikum nuam. A tapa in, "Bawi, nitak ciang kikum ni aw," ci. A nitak ciangah, "Bawi, zing ciang kikum thei dia," ci. Tawptawpna a tapa pa, a pa pastor office ah va lut in ah, pa zong ci nawn lo, "Pastor Kim, can I have your time?" va ci ci. "Siapa aw, Sia Kim aw, na hun nong pia thei diam, na pawlpi mi hing," va ci a tapa in. "Ta ka hihna tawh hun hong pia lo ding na hih leh pawlpi mi hihna tawh hong ngen ing, hun nong pia diam," va ci. Ka lungtang hong deng hi ci e maw. Tampi hong ngaihsunsak e, kei nuntakna zong. Zen cia zut khawngin, "Pastor Khual, can I have your time?" hong ci mawk leh. Ngaihsut huai veve. Pasian in ah hun nong pia dia, kei tawh zan kimin hong pai leng nong dawn dia, zingsang hong pai leng nong dawn dia, sunin hong pai leng nong dawn dia hong ci leh i kiman tam maw? Tua i kiman kei ding leh bel dena paulap a zongzong Noah tawh kibang ding hi ve. Topa, ganhing ka sapte address man lo a pai kha khawng ci leh maw? Topa tawh Pasian a pahtak mite pen amah tawh kituak dingin a man tawntungte hi. A nasepna munah Pasian a sap leh Topa hiah om ing. A mawtaw hawlna munah Topa hiah om ing. Inn ah hiah om ing. Huan ah hiah om ing, Topa hong hopih in. Charles Swindoll gentehna khat hong gen leng. America te Pasian um lo khat, Pasian um hong suahna tangthu gen in ah. Zan kim lai-a, amah pen Pasian um lo khat hi in, ahi zongah gam sakap uk mahmah hi ding, nga bengbel hi lo hi tuak in ah. Sakap hi tua ginah. I pawlpi mite sakap khawng a kuan zel na om uh leng zawn un maw. Zu a let deuh ciang zui ning ei. Kei inn lamah zong khuadam khawng kansau khawng a kuan zelin. Hi takah zong ki-ut pian ding ei, thau license khawng nei na om uh le maw. Ina hang Pasian nasemte America kikaplup danin hong kaplum sam kei unla. In, amah sakap pai pen zankim lai-a hitchhike ai vele, mawtaw hong pua deuh, hong pua nuam om hiam ci. Tua pen mawtaw ngakngak, tua zan pen huihpi nung, guahpi zu, lightning khawng om zezen, lau pian dan ai ve. Tua pen mawtaw khat a mai-a khawl, Khristian hoih mahmah khat hi tuak. Hong tuang phei o, huih tam luai cin tuang. A tuang lian leh a mawtaw mai-ah, tua kong puak mipa aw cih, mi khempeuh, a tu khempeuh a dek kigelh dan ahi ve. Tua kong puak mipa aw, den ciang thakhatin kong mang vat leh lamdang sa kei ing. Kei Khristian kai ciang rapture hong tung leh na lengto dingin hih mawtaw a hek om lo a, a nawl ah a tai phei leh zong kha second kei ka Pasian kiang a lengto hing cih kigelh gemgam dan ahi ve. A huihpi nunteng tawh tua Pasian um lo pan lau pian in ah, tua a muh pan a peuhmah bang vai ahi hi cih kikum in ah, tua pan a amah Khristian hong suahlawh hi ci liang e maw. Tua truck neipa pen ready mahmah dan ahi ve, ka lawmte khat bang hong phawksak zen. Nidang a nitak lam ciang a ka inn uh ah, ka inn uh ka bawl lai uh, inn sehnel khawng kiluak theina khawng kisem thei zen. Lawmpa khat pen a nitak ciang kivak suak nuam zel e ven, khangnote bel zawl hel khawng a. Amah pen a puan a kikhek nading hong tawi ngei lo hi ve aw. Kikhek nading tawi, nitak lam ciang a ko kisil, man baih ding, kisil ding, tua zawh ciang vak ding cih leh amah bel, kei bel tua dan kul lo, inn zong ka ban kul lo ci, bang hang maw cih leh a puan a tunga pen hong zit sukin keh sungah kithawi khin ci maw. Ready mahmah ta. Mi Pasian tawh kituak ding a tua sen a ready uh hi ve aw. Ei, den ciang i ready kei le maw, kipel le tawntung pen a kipel ahi maw. Siang gen leng i kibuaisak mahmah hang, khat veivei hell khawng a lau lo dan a i omte tung taktak leng a kikhel hi nawn lo ahi ciang. I kah hang zong om nawn lo ding. Kha siasia leng zong kikhel nawn lo ding ahi ciang a, i neu et sawm hang maw, tung taktak leng nuam lo ding ahih man i serious kul ahi aw pawlpi mite. Hau vo, lawhcing vo, inn le lo nei vo, phamawh kei, Topan thupha hong pia hen, hong deihsak mah ing. Hau cihtak hau unla, ei khawng zong a lomlom khawng pia leu cin zong, inn khawng zong kidah kei in te ahi zongin vantung na tun lo ding uh lauhuai luai ve. Thuman na kisa, mawh na kisa zongin Pasian tawh kilem unla, vantung tung leu cin tua mah hi kideihsak pen maw. Tua hi kei leh, i kiman kei leh, i Topa tawh kituak dingah i ready kei leh, kikhel vang tak leh kikhel vengveng ding ahih man kikephuai mahmah hi. Pasian tawh kituak dingin man gige uh hi, Pasian a pahtak mite. A nihnate pen, a nuntakna pen a kem bekin kimu hi, a nei-in kimu lo hi, ci-in ah, ka PowerPoint-te sianu nung bawlsak hi in ah. Check kik kha man lo ka hih man tuni a zo lai pen na siam lua in sim thei kei kha dek zen ing ei. Nuntakna pen a kem bekin kimu in, a nei-in kimu lo hi. Steward of life, not owner. 43na na sim uh leh a neu, a Topa hong ciah ciangin hih amah sawl bangin a sem, a muh nasempa pen mi hampha mahmah ahi hi ci. A Topa hong pai ciang a nasep laitak tuak. Cihnopna a tavuan kipepte pen aman na zo mahmah. Hih lai-a steward kizang kammal pen pawlpi sunga, ahih kei leh biakna sunga sem kammal zang sese in, ko pastor-te dinga bang challenge mahmah hi ve hih pen. Topa hong pai kik ciang, tua hanga Peter in, Topa, ko a ding bek a na gen hia, mi khempeuh a ding bek a na gen hia cih ciang, Topa Jesu in ah pawlpi sunga a kizang, biakna sunga, biakinnpi Jerusalem temple a nasemte zatna kammal hong zang sese in ah, kei le kei hong kikap phot ning in ah, a eng na ngak un, no hun zong tung ding hi ei maw. Pasian tavuan hong piak siasepna ah a thuman ka hilh mah hiam? Pawlpi mite ding thuk nget ding bang ka ngen mah hiam? A zuih uh le a zuih lo uh bel amau thu hi ta ve. Thuman gen ding pen kei tavuan. Ken mihing khel thei lo, a khel ding Kha Siangtho. A zuih nop kei uh le amau bel, amau tawh Pasian kikal le Pasian in kei bel tua hong kan lo, kei kiang kan ding pen thuman ka hilh mah hiam, thu ka ngen mah hiam ci ve Pasian hong kalh ding pen. Maw. Lai Siangtho ahi lopi zuau thu ka hilh laitak Topa nong tuak tam? Pawlpi mite sang midang a ding peuh thu ka nak ngetsak zaw tam cih maw. Topa in hong tuah laitak, tu laitak bel ka thungetna bel Topa, pawlpi kum 5 ahih ciang biakinn hong pia in aw cih khawng hi. Tua zawh ciang piangthak lo a kong up pian teng na min uh lo in Topa tuate piangthaksak in aw ci in a. A min list bel hong pia kei ning in a, ahi zongin a. Topa ken khel thei lo, nang khel thei maw. Kei a pen a kam, na kam bek mah hi in a, a khel thei nang hi teh ci hi in a. Tua list pen secretary pan zong kem kei in cin. Ka lungtang a ka kep hi, ka zi nangawn ka hilh lo maw. Thusim bang a ka kep hi in a. Tua lopi, pawlpi mite ding thu ngen lo, Lai Siangtho gen nawn lo, thucin thutang teng peuh gen in a, ciamnuih peuh bawl lualua peuh in Pasian in hong tuak tam maw. Ko siate a ding a. Ahih kei leh pawlpi sum khawng peuh, ne sim khawng Pasian hong tuak tam. Gina lopi khawng Pasian hong tuak tam. Hih i TLC pawlpi kem 90 le ci a kem pa, a pastor pa uh, tun thawng kia ding ahi ve. Hih pawlpi a kep laitak a naupang hon khat buan ahi ve. A buante lakah a tunu, a tapa i ta zong pang. A neu lai uh a genkhia ngam lo uh, tun hong lian ta uh ahih cianga, tuma kum 3 lai-a court case nei un, tun lel ahih man thawng kia ding e. Tu laitak i pawlpi, inntek pawlpite a dah mahmah uh ahi ve. 90 le cih sung teng a kum 10 val a pawlpi kem pa uh e. Topa tawh a kituah ciang nuam kei tak inteh. Dahhuai mahmah e leitung maw. A tunu tanghial khawng buan e. Zekhuai veve. Ang mi mawhsak pah kei ni maw i. Mihing ai maw amau zong. Ei zong mihing i maw. Pasian hong kep kei le lampam sikkhiat lo kiom lo hi. Pasian kep mah a kisam tek, mi kawk ngam dingte kihi nai lo mihing pen. Ang Pasian nasemte a ding bek na sak khak uh leh hih simkhawm dia. Korin masa lian 6 a neu 19. Na pumpi uh Pasian in a hong piak note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomah neihsa hi a, Pasian a ahi hi. Khangno teng Mikang pau in simkhawm ni, English in. Let's go. Or do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and you are not your own? Na taksa pen uh Jerusalem biakinnpi pen na taksa uh hi ta hi, ci mawk ei ve. Lai Siangtho in. Tanglai-a Pasian a tenna biakinnpi pen tun Khristiante ading na taksa uh hi ta hi, a Kha Siangtho teng ta hi ci. Hih pen science pakin ah, science leitung pilna tawh en pak leng a lamdang mahmah pen. Lai Siangtho in i taksa pen Pasian temple ci-in ah. Science lunglutte ading comparison bawl pak leng, mihing taksa pen thuap thum a kikhen thei in ah, hih lai-a, intravascular compartment pen i sisante paina pen a masa hi in ah, tua a nihna tuite, fluidte na om ding ahi ve maw. Tua fluidte khit ciang a thumna pen, tua fluidte, tua site, energy hong suak, protein hong suah ciang i DNA, i nucleus a lut phei thei pan ahi ve maw le, biologist te. Oxidization khawng hong om ciang maw, nurse te zong. Tua intercellular compartment a sungtawng penpen, a thumna pen nucleus i cell pen ah tha banga lut phei thei pan e mah. Tua banga tha banga a lut phei ciang bang na om hiam cih leh DNA kici strand nih na om ding ahi ve. DNA nam nih na om ding in ah. Tua nam nihte code of life, nuntakna upadi ci ding maw, nang mivom hi ding maw, mikang hi ding, na tun sang ding maw, niam ding, na nak neu ding maw, lian ding, na nak kei a dan a tom ding maw, a kei no a dan a sau ding. Ko sianu tawh kiciamnuih ziang ki-en tuah in ah. Nang mai-ah kei nak om leh na mel a bang ci tam khawng kici zel e ko. Nang nak dan in a kei a tua ci leh bang a ci tam khawng. Ka nak hong tom heihai leh ka mel a bang ci tam te. Mai bemte a lang sau peuhpeuh leh a bang ci tam te. I DNA om ahi ve tuate pen maw. Mi zen hi ding maw, a zen lo hi ding cihte pen. Na mit a neu seuseu hi ding maw, ahih kei leh simbu bang a telelu, ko innkuan dan a telelu hi ding maw ci maw. Ko innkuan bel zingsang ka tho ciang tho phadiak kai, te phei, te phei pa le lo kai ciang maw. Pawlkhat la nungnui uh ciang hong kimu zo nawn lo. Bing tun zong kong et bing ciuciau na hi ve maw, hon khat pen. Nawmin thawfa khawng ci leu cin kilawm maw. Sifu khawng ci ci kol le kilawm maw. Pawlkhat la bang ci le lu na ia khat veve bek lungdam ve ci na phuai maw. Hong hehsak kai maw ci. Tua DNA strand nih om e. Tun Jerusalem biakinnpi pai ni. Tabernacle a masa ah gan kigawhna mun, siluanna mun om e. A nihna ah tuipawi ciang tui kibuak dingin mipite om theihna mun om e. Dena mihing body tawh compare o. A thumna siangtho pen mun. Siampipa bek a lut theihna mun om a, tua takah phehawng dai, phehawng dai ci laulau sesen. Candle, khuai meivak sagih kidia ding, olive thau kuangsak ding, a kuang tawntung ding a. Tua in tua sungah energy oxidization omsak dingin tua mun pen vak den ding. Tua takah bang na om ding a leh thukham singkuang om ding, tua thukham singkuang a bang om ding a leh thukham 10 suang pek nih om ding. DNA nih, altar ah suang pek nih, Pasian thukham. Tua a zui lote vangsia thei, cina thei, na DNA zong mutation bawl lecin, va hihkhial lecin, si thei, cina thei. Kem lecin cidam thei, tua thukham zui lecin cidam thei, thupha ngah thei. Tua hangah sawltak Paul in na taksa pen Pasian biakinnpi hi a cih pen science i theih mah nangawna Pasian in ah i taksa paizia i theih mah nangawna biakinnpi tawh kibanga i taksa na bawl khin zen hi viau. Lamdang veve hi. Hih pen 1960 a leitung mipilten theikhia pan zen ahi ve. Francis Collins te khong DNA decoding a bawlpa, atheist in ah DNA vai hong sin ciang Christian hong suak ahi ve. The Language of God kicin laibu hong bawl zen ahi ve. Tua America ah cancer tawh kisai a research a lian pen hi ahi amah. DNA decoding code, decode hong bawlkhia pa Francis Collins pen Pasian um lo innkuan pan Christian hong suak e amah. DNA te hong muh ciang the language of God, hih pen Pasian pau hi lo maw ci liang e man. I taksa tawh temple pen a kibang. Tua hanga hih na taksa pen Pasian biakinnpi hi ci. A ban simpak ni, simkhawm ni aw leh. Sorry. Ya, ei Lai Siangtho ah maw. Ahi zongin tua nasempa in a lungsim sungah 45na, ka topa hong ciah hak ding hi ci-in ngaihsunin a naseppih numei le pasalte sat gawp henla zukham ankhamin om mawk leh tua nasempa topa pen amah upmawh loh ni a theihkhol loh hunin hong tung ding hi. A topa in naktakin amah gim pia dinga a thumang lo mite tawh kibangin thuaksak khawm ding hi. Hih lai-ah a taksa kem lo. Ko siate a dinga hih biakinnpi kem lo ka hi uh leh, no a dinga Pasian biakinnpi na taksa a kem lo na hih leh bang hong tung ding hiam cih leh, ei pau ah thumang lote tawh kisat khawm ding hi ci-in ah, a hiang Mangpau in sim le uh cin bang gen hiam cih leh, tua ciangin tua silapa pen tankhia unla ci. Sim dih uh Mangpau in hih, cut him to pieces ci. Tankhia unla, assign him with the unbelievers, thu um lote tawh koihkhia khawm un ci. Hi ve tena i Topa Jesu kammal pen. Ei a pen a thumang lo ci. A hiang Mikang pau le Greek pau in sim le uh cin thu um lote tawh a sen a kibang hi a ci. Khristian hi ngei, kei piangthak hi ngei, Kha Siangtho nei ngei, kamtuam paupau na ci phial zonga Pasian biakinnpi a kem siangtho lo mi na hih leh Pasian in thu um lote ang mu lel e. Tua mana thu um lote tawh na tun nading kibang a ci ve. Hih tua hih pulpit ah nong hih ngam loh dingte uh, biakinn sungah hih mana na hih ngam loh dingte uh maw, a taktak a na taksa uh Pasian biakinnpi ahih man hih ngam loh huai zaw ahi ve. Ka gen i telsiam hia? Biakinn sung lawmlawm a hih ding kilawm kei, siate lawmlawm kammal ding kilawm kei na ci uh leh maw, Pasian biakinnpi nang na hih leh nang a ding zong kilawm lo ahi ve. No khat veivei, no utut pau thei in a siate utut pau thei lo se nang koih e. No. A kibang ei ve ka Pasian biakinnpi e. Siate a ding a lot lot lat lat deuh om si khawng hi lai kei lo ma. A no a ding a na lot theih deuh khawng uh om in, siate lot lo cih khawng om sang. No, i vek a biakinnpi, kei a ding kilawm lo na sak teng uh, no zong. Kei kammal zat ding kilawm lo teng, no zong. Kei gensiat ding kilawm lo teng, no zong. Kei teep le muam ding kilawm lo teng, no zong. Bang hang, no zong biakinnpi. Tua biakinnpi i kep kei leh, thu um lote tawh Jesu in hong pai kik ni ciang, a sen kibang a hong mu in ah, thu um lote omna mun ah paisak un. Assign him a place with the unbelievers, ci mawk e. Lai Siangtho ahi maw, pawlpi mite? Mun khat ut ut lai in ut teng gen meilet kei un maw, Lai Siangtho a bup a i et kul ahi maw? A gamtatna uh tawh vantung tung hi kei hi teh. Ahi zongah mi hampha a ci vele. Piangthak takpi uh, a Topa na ngak takpite vele. Hihte in ngak lo, a Topa uh tawh kithuah lo, neih taktak lo cihna hi. Cialpi nai mahmah i ciang, evangelist lui cia, evangelist te a bel mi amau kiphawksak dikdek ding, kapsak dikdek ding, tua ciang hotkhiatna thugen khawng pen evangelist te kisiam mahmah hi na. A dahhuai mahmah pen Lamka lamah evangelist khat thugen siam lua in, a ni masa ni a mawhna thu bekbek a sut dikdek le khat kiphawk lua in na gui awk. A hotkhiatna za man lo. Ka a piang takpi ahi ve. Tua zong om leuleu e. Ang tuni ei maikal ciang cialpi kipan ding ei cia maw. Lai Siangtho sungah ka lauh pen pente lak khat hi Lai Siangtho mun. Simkhawm dia, Mangmuhna a lian 21, a neu 10 pan 13. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, hih laibu sungah a kigelh thute a tun ding hong nai ahih manin imcip kei in. A gilo mite gilo lailai henla, a kihhuai gamtatte kihhuai gamtat lailai henla, a hoih gamtatte hoih gamtat lailai henla, a siangtho mite a siangtho mah hi lailai ta hen, hong ci hi. Tua ciangin Jesu in, kei ka hong pai baihta dinga, mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh ka hong puak ding hi. Kei pen a masa le a nunung, a kipatna le a tawpna, a cihnopna hi, Alpha le Omega ka hi hi, hong ci hi. Kong paita ding hi, na gamtat hoih uh nusia un, ci ding i sak leh, aw, kei tawh kisai uh ngawlmawh lo na hi leh hong pai ding hi ta ka hih ciang, sia suaksuak le lo ci. Kei hong zahtak pen zong hong zahtak semsem o ci-in. Pasian thu a zak hun lai-a a ngei ngaih lo pen, sia suaksuak le lo ci. I Lai Siangtho i ve lamdang dan. Topa hong pai ding ni nai ta ih ciang kikhel un ci ding i sak leh, no. A gilo mite gilo lailai henla, a kihhuai gamtatte gamtat suaksuak uh hen ci. Bang hiam cih leh thukhen ding a kei hong pai ding hi ta ci mawk e. Scary, isn't it? Lauhuai hi lo maw hi? Maw le, ei a bel Topa hong pai ding hi ta, kisik ua, kikhel ua ci. Topa in bang gen a leh, Topa hong pai ding hi ta, na ut bang a gamta nuam leh gamta suaksuak le lo. Na tuah bang tuak uh ci hi ta hi. Ahi hang Topa zahtak na hih leh, hampha ci zahtak semsem o, na thaman teng ngah ta ni ci ci. Billy Sunday America khanlawhna tun na Pasian zatpa ci, payday someday ci a man. I ut bangbang gamta ni, ahi hang payday hong tung ding hi, i gamtatna tawh kituak a ci gimgem lele a man. Kua tengin payday i ngak lah tek a le i khasum hong lut ding. Tua mah bangah ei zong i upna le i gamtatna tawh kituak payday someday hong tung ding e, Pasian in a. A payday hong tung ding e. Tua ahih ciangah Lai Siangtho in ci vilvil maw kai ve. A gamtat hoih lote, good, kikhel nuam tuan lo na hi leh gamtat hoih lo suaksuak ua, Topa hong pai in ci. Gamtat hoihte, yes, gamtat hoih suaksuak ci mawk e. A thumna pai kik pak ni nah. Guai, i cialpi kong hong hi ei tuni. Amau hih theihna ciang bek nuntakpih uh hi, Pasian pahtak ding, Pasian a lungkimsak mite pen. Amau hih ciang bek nuntakpih uh hi. I thugen hong sawt khak le nupite i lengla airport a i dawn ding pen London a delay ahih man zing ciang 8 le langang tung pan ding cih kikhop ma deuh in hong hopih ei aw. Nu Sung in a hilh man ing in a, dangte kuamah hong hilh man kei ing in a, kikhop tawp ciang sianu dawn a i tai kul lo phot ding. Zing ciang zing 8 le lang hi in a, na pasal tek un na phong un la na pai vo cih khat kizasak bang e. Kei hong phong kei vong. Kei naupangte kiang lam. Ok. Amau hih theihna ciang bek nuntakpih, ciang bek nuntakpih uh hi. 48, a neu 48-na i simkhawm dei vekin hehpihna tawh. Ahi zongin a topa deihna a theih lohna hangin sat thuak nading a gamta kha nasempa pen kidamsat zaw deuh ding hi. Tampi a kipiakna pa tungah pan tampi kikal ding a, a tamzaw a ki-apna pa tung pan a tamzaw kikal ding hi, ci-in a dawng hi. Cross Vision Church te na vangsiat mahmahna khat hong gen ning ei. Na vangsiat mahmahna khat hong gen ning ei. Topa thupha tawh Nipi ni i cidam liai siah Lai Siangtho sut ngekngek i hih man, a zui lo na hih uh leh za kei le uh cin no a ding hoih zaw hi ve. Thei gegu a, thuman thei gegu a, theology man za gegu a, um nuam lo, zui nuam lo na hih uh leh za kei zaw mai le uh cin no a ding a hoih ahi ve. Siaman lo khat kiang khawng om om mai le uh cin a hoih zaw e. Bang hang hiam cih leh i theihna ciangtan lian mah, i zakna ciangtan lian mah, i letsong ngah ciangtan lian mah Topa in hong kal ding ahi ve. A theology man mahmah ahi hang a zui tuan lo pen, zaza napi-in a zui lo pen dahhuai takin ci. Topa thupha tawh a zui nuam i hih leh lah, mi bangin i tam miaimuai a, i luailuai kei zongin ei hat khomkhom ah a kammal sut i hih man na nuntakpih uh leh bel Topa in hong mangngilh tuan het kei inteh. Vantung thupha, leitung thupha zong Topa in hong it tuan kei inteh. Ahi zonga Lai Siangtho kisut zaza napi a, a zui nuam lo na hih uh leh bel za kei zaw mai le uh cin hampha zaw ding na hi ve vaw. Tua hi ve tua munin a cih pen. Tua zah khata Topa in letsong hong piak, guitar thum theihna, lasak theihna, kizenna, mi hih theih loh khat hih theihna, ahih kei leh min a care khol loh, i biakinn nunga naupangte kimawlna susia khong midang khempeuh in awlmawh lo, nang awlmawh theih giugiauna Pasian hong pia khong na vawsep kei leh, mi khempeuh in zukhamte vei lo, nang vei na hih leh na sep kei leh, mi khempeuh in a angkawmte vei lo, nang vei na vawsep kei, mi khempeuh a zawngte vei lo, nang zawngte veina Pasian hong pia hi leh na vawsep kei leh, mi khempeuh hau lo, mi huh thei lo, nang Topa in a khon khom khat hong pia, huh theih nading hong pia na huh kei leh, theih theihna Topa in hong pia na genkhiat kei leh, nang hih theihna tawh kituak a Topa in hong sit ding ahi ve. Tua ciang mi tawh na kibat kul lo. Ken tentan khawng ka piak ciang Malaysia zong gen e. A hi zuaizuai lamten amau dan a hi zuaizuai ding hong deih. A hi lenlanten amau dan a hi lenlan ding hong deih. Ci ziau mai ni, a pawlpi min zong lo dah ni. A hi zuaizuaiten amau dan a hi zuaizuai ding deih. A hi lanlanten amau dan a hi lanlan ding hong deih. Ken amau kiang, kei Pasian tawh kiho ka hi ve. Kei aman hong sapna ken tel. Kei kei a na pai ning, kong nawngkaisak kei nak leh no aman hong sap dan na pai un ci. Maw? Topa in nang bang dan hong sam a leh? Kha Siangtho i ngah ni-a Topa in hong lawn dan zong kibang khin kei e. Pawlkhat vakin kap e, kap ngengel uh e. Pawlkhat kongkaw cip e, tang thei kei e. Kibang kei. Ahi zong nang e leh, midang thutuam nang e leh, maw, nang bang siamna hong pia, nang bang hih theihna, bang veina hong pia, nang hong veisak pen nang a ding hi na, kei a ding hi lo mai thei ei ve. Nang vei pen siapa in hong veipih tektek lo mai thei. Bang hang, siapa vei ding Pasian in deih leh siapa veisak ding e. Nang vei ding deih ciang nang hong veisak e. I telsiam hia? Nang vei bang, nang hih theih bang, tua tawh kitiak, tuak tiak ci kha. Melbourne kong tun zawk pau tam helh lo mahmah ing ina. Ai ti, ci bang pusuak kha dek zen e. Nang ai tiang hong pia hiam? Topa nang bang letsong hong pia, pawlpi mite bang siamna hong pia. Tua pualam Topa in hong kal lo ding. Kei theih zah no tungah Pasian in theihna hong kal lo ding e. Ahi hang no khutsiam zah khutsiamna Pasian kei tungah hong kal tuan lo ding. Ei theih tek mah, ei siamna tek mah Pasian hong kal ding. I zang hia Pasian a dingin? Maw. Dr. Gibson tangthu gen ka lungsim ah mang ngei lo pen, amah London ah thugen siam mahmah Pasian a zat ahih ciangin a pawlpi mite khat in ah, a siapa thupi sa lua in ah, sia, ni khat ka inn uah hong pai in, kei limsuaite hi ing ci in ah, a lim suai dikdek, suai dikdek in ah, hoih taka suaih khit ciang a siapa in zong hoih sa lua in a biakinn a tawi in, hih man na mu hia ci. Tu zawh kum 200 khit ciang maw, ei teng si ding, i guh om ding. A tangpi a kuamah in ei zong phawk nawn lo ding. Ngaihsun leucin, ei pian ma maw, mi million 100 val leitungah na om khin e, a kiphawk lai khut kuaih thei ahi ve. Ei teng khawng kiphawk ding i sak khak zenzen leh ka cihna hi. Ka takpi a gilo vette le a mihoih pha mahmah vette ve kiphawk. Ei a laihawl pawn leitungin ciapteh tak hong sa lo. Min Hitler khawng, Mother Teresa khawng in maw phawk. Hitler te le Teresa te khang a mi na theih teng uh hong gen vawle min. Om lopi. I maban ni tua dan maw, kuaman ei hong phawk lo ding. Tua relax. Nobody will remember you. Don't take yourself too seriously. Come on. Kuaman no hong phawk lo ding, so relax. Lunghimawh kul luat kul lo, vantung i tun ding hi a thupi. Leitung i nutsiat ding hi. Tua sungah i zawn luat lawmlawm lo a, khutdawh ngen a i om lo ding thupi ven cin. A hiang Pasian i phawk ding tua. Tua limlak pen en in a, a siapa un a, hih limlak na mu hia, ei teng i sih khit ciang zong maw, midang in en lai dingin museum a kikoih dingin, a siapa thupi ei kici lo dingin, hih a gelhpa siam taktak kua i tam kici ding hi ci. Hih a gelhpa siam taktak kua i tam kici ding hi. A siapa kici lo dingin, a gelh hih mansuaipa siam taktak kua i tam kici ding hi. A uthuai bel maw, si ding hanga, i tangthu a thei sunsun ten, khamkhual a honkhia Pasian thupi taktak a cih uh leh kei lungkim hi ta. That's it. A dang kisam nawn lo. Maw. Hih number 4 hihpa, leltak a honkhia Pasian thupi taktak. Innkuan kitam kham khat leltak, Melbourne a puak Pasian thupi taktak. Hih Kawlgam ah, na heh kei un la, hih Kawlgam ah sumbawl zong a senpi lo teng Melbourne ah inn hoih pipi pia Pasian thupi tak. Maw le. A na lua hia. I hihna mah a gen hi hang e. Hih Lamka a innkuan kitam kham, kham thei a lampi kiang a giak lui leltak khat, Melbourne a mikangte mai khong thu a gensak Pasian thupi tak. Maw. Phakan a suangto khia zo lo teng, Kawlgam a te sangah inn hoih zaw Melbourne ah pia Pasian thupi tak. I tangthu ding ei ve tua. Tua om theih nading Topan ei hong piak tek a lungkim in ah, Topa adingin kalsuan leng maw. Tua hang i zawh nadingin ah, nang kua lungkim nadinga nungta, nang ading nungta maw? Ahih keh mi ading, ahih keh Pasian ading. Nang ading nungta maw, ahih keh mi ading, ahih keh Pasian ading. Hih i zawh nading hi ei. Fight Club a en ngei teng khut lik. Kei khankual teng hi pah ding ei. Fight Club a en ngei teng. 97 kum hia khat ang paikhia hi movie. 96 maw 97 hiam khat in ah. Brad Pitt melhoih mahmah laitak. Leitunga melhoih pen award khong a lak kum hi ei, Fight Club pen. Hih Fight Club movie a kigen pen 98 kum hia khat a ka et khak in ka lungsim a tuni dong mang thei lo e. We buy things we don't need with money. I kisap lohpi sum tawh i lei hi. A quote a full ang koih kei ing in ah. A gen nop pen hong gen leng maw. Ei hong ngai bek lo, ei hong pakta bek lo teng in thupi hong sak nadingin ah i neih lahlah sum teng tawh na i lei hi a ci hi ve. Na telsiam uh hia tua pen? Ei hong pakta bek lo tengin hong en khak leh, hampha hong sak khak leh cih lungsim tawh a kisam lopi teng i lei hi, i neih sunsun tawh ci. Mihing lungdamsak sawm nuntakna hi ve tua. Trying to impress people who don't even like us with the money that we don't even have. Maw. Van na leite uh ngaihsun dih uh, kuan mu le cih tawh na lei uh a. Tuni a nong kizep dan uh, na pasal a ding kizep maw, Pasian a ding kizep maw, ahih kei leh i pawlpi sungah na hih riauruau khat in ah, kei hi dan nei bek kei cih tawh na awk uh. Maw. Malaysia ka pute khat uh suai khi nei in ah, man kilak loh ding ciang awk lo. Man kilak ding ciang va awk tawmin a ang hong se. Se dawksak se. Tua zawh ciang suah in a khan a koih. Tua, na bul uh ciang na lungkim maw, na bul uh maw? Ahih kei leh tua in hong mu leh, nang a dan a cih ding a i bul. Maw. A tangpi a tua in hong mu leh hong ci ding i cihte zong i pahtak luatte, hi khol lo i el piante khong i thei lai e. Tua hi ve hi in a gen, trying to impress the people that who don't even like us and we don't even like them maw. Tua leltak tawh maw, mihing na lungkimsak sawm uh leh tua sen hi lel ei ve i tai nading. Bang hiam cih leh ei hong itte pen en i lungkimsak sawm kul lo, amau lungkim khin ahih cianga. Hong it lo teng ei ve i lungkimsak sawm ni loh pen. I mai biak duanduan pen. Kei bang maw nong telsiam ding uh, Mangte kiang thugen ka pai ciang maw, ei mi pawlkhat Mangte mai biak nuam a, ka muh ciang hehpih e. Kawlgam a la khutdawh ngen ding, India la khutdawh ngen ding, hia zong ding khutdawh lailai ding maw, no. Pasian ei khiang dingsak zo ta e ci nuam e. Amau mai biak a ei bang a tanga tuana Mang ci leuleu zen. Mang nawn lo amau tawh i khasum kikim ta maw. Mi kang, mi vom. Anyway, a uthuai bel maw, pawlpi mite, Matthai 25:21. Na hoih sem ci ei, a citak ka silapa aw, na Topa lungdamna lutin hong kicih ding mah thupi e. Tua kammal i zak kei ding le bel a hehpihhuai hi hang, tua kammal zatek dingin Topan thupha hong pia hen. I vekin i ding dia.